By now e vakuna t'ei, pero e vakuna ta solamente disponibel pa hendenan riba 60 aña. E vakuna aktualmente ta pa hende e grupo di riesgo, kual ta personanan riba 60 aña, personanan ku un sistema inmunológiko komprimí, personanan ku ta sufri, komo ta bisa, di un malesa króniko manera mi a bisa kaba, i hende muhé na estado. Esakinan ta e grupo di riesgo. Ku ku un karchi AZV òf ku un resèpt di dòkter nan por haya e vakuna. E maneho di vakuna a kambia mundialmente, dus awor ku nan DVG tambe ta a adaptá su maneho, anto pa kalke informashon òf sugerensia òf pregunta por tuma kontakto ku Departamento di Salud Públiko na e sekshon di malesanan infeksioso. I einan ta e parti ku nan ta hende ku e vakuna i nan por naba informashon nesesario. Pa hopi no mester tin pániko e ora ei si? No, no tin, no mester tin pániko, pero hende mester ta alerta si ku kualke síntoma respiratorio ku nan haya, por fabor bai boso dòkter di kas, yama, hasi un tèst, wak si e ta covid òf e ta un otro tipo di vírus respiratorio. Nos sifrasnan ta basá riba di diferente fuente ku nos ta haya informashon. Nos ta haya resultadonan di laboratorio, nos ta haya resultadonan di hospital, nos ta haya resultado di laboratorio privá. Anto tur esaki a nos ta kompilá, anto asina nos ta traha e tipo di grafiknan aki. Nos ta wak ku tin un averahe di diesinku persona ku ta tèst positif pa siman. Pero último simannan nos ta wak un oumento. Anto esei ta pone ku nos ta bai riba un alerta. Pa evitá ku e kasonan aki sigui subi, pasobra si nan sigui subi por ta eksponenshalmente, anto era si por ta nos por haña nos den problema ku e transmishon i mas tantu ku si hospital haña e problema ku mas hende tin ku wòrdu atmití pa kuido avansá. Nos no ta serka di nivelnan ku nos tabata den pasado ku a rekirí un shutdown di nos economia of algo asi. No, mi ta kere mundialmente esei lo no sosode tampoco, pasobra Merca tambe ta wak aumento den casonan, Hulanda tambe nan ta wak aumento den casonan, pero e medidanan di di shutdown kisnan no ta no ta wordo implementa, dus pa evita esei, esei ta bo mester ta un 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 como se un medida cu e tempo ei a wordo tuma pasobra hopi no ta conoci ainda pa covid. Pero a wòrdu demostrá ku prevenshon, higiena, medidanan personal, esei ta e úniko solushon pa asina evitá ku e vírus por sigui transmití su mes.